na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Skania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomo Gusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Asegatia ito ntubwata bantu balina obalema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ebyebwa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisibwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga Kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujia bintu byose birigukorera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chochonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Gusii Urban Blaze omugaso obona turigochiye ko babuna butambe Omo science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi yali na koronyaramba
Korkunga MC Medi. Make sure kwa watch the show Korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyerere. Nigukomerana na Petra Mukira Asichindero Chabasai. Mama woyolo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Korkunga Faith Star nyagote wagagunga jirani asa muroberi wo Gusii Urban Blaze. Hashtag ya semitandao yonsi hashtag ya kebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanchela inde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika ime yomuchu Kisii nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso na konie birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank ime yomuchu Kisii na boku bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mano mwanjo moriri on Ndizi TV nanda karone da koba ime yumuroberi bwensa keri tukuria Jumaine ya kabisa itariki ni komi moteino yo komi mwaka bajirubere ne meronkebere na isato litukuria na utamaduni day leo abantu bago tsengirege koro aranga kere tujikoli nege koro gitu Gusii daktari ngoto debiara sininkeroro ani ujara on tevina mario ko akatumekiriye Gusii karo medina hapo haya bado na alitoa tumere koro kali kiani kitoko ndo alternative kabisa lakini ukatoro kwani tankwali gani kiandiki komia so ime yumuroberi aseki kia afya nyorona ekerole afya ayeno monya antangerita chiri kabisa thena afya ndio utajiri si utajiri ulio na afya kolende wealth is not health lakini health is wealth hiyo na mange tojo kwa na sema mbona kwani tankwali gani kiandiki komia so ime yumuroberi ntora sense mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital boga sense moya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News kwende karanga kia oge tomo gotera se namba era seskini gorabu boyo kirora gari kubo daktari ngote toro borweire to kwanda asenjera ya bene kade Joshua ero ikire koli kabu iko pale bara se TV bado wamejua tunaongelea nini siku ya leo daktari Mbiamono te ankwari gani kiandike komi toso na emba ko mweri yacho shouta nero sense mire studio kwenda kuna mweri gine chibicha go cheire asenjera beno mutambe njema mai dem bright makoli daktari bano ikira studio daktari Yes. Karibu sana Na kuona mito bright abu akiri apari weekend engiere kabisa mwete toro janete Alhamisi ani Jumaine Yes. baka nande wiki ya erere wiki ya ringima Aki wiki ya ringi. wiki ya ne ya ringi bya kabisa na ndo manyete ekero atari weekend ngima ngoikere buno bono bari to chake wiki ritukogete twakora ritukogete twakorera matuko 7 twaratemya saimbi yamono yona ndo one karu twakorire gwikira twikire na ende Jumaine buno ya rero ri na promise di wiki eri na kere wiki ya Jumaine usikere rituko ya Jumaine ri wiki uikatumira na asimambia butambe wasemania toteba ni ubuya lakini umayite babatebana nothing is what you held na mine ngobone kwa bere buye wiki ngoma na daktari abere buye wiki ngima bona gotoko ka 20
ase gochaka rituko ria rero nimanyete na Brighton baro babogete mambi nyaruka nire gukwaniri ogirigia kabisa korukuna Dorcas bono na ncheka na soire kinga kunechi bagare to kwaniri gore ya afya go abarigeri ba Ndizi television bonsi pigongo ba welcome gose gongo ba kalipisa ase muroberio yo ase mambi yabona lakini ndo tambe manyete na ndurko borumogeni babana bako bari te abana ba manyete ase gotambe abana bari barabageni uyo uri bose boino gakoro kuna daktari Joel Omayio na daktari Joel Omayio gakoro asinya gitari ya Tanecious Support Center na Tanecious Support Center buni rietari gukwana ni nyagitari ekubwenia gwetera ase amariogo yemete yani tokorokana alternative medicine igo ase bari batagete amariogo ari atagwati chemical conditions gose abwate minimum side effect bari batumira amariogo ayande abasumbuiro saichoire asa manyinga imi na bari batagete gochakira rioka asa amariogo aya arosiri kurwa semete na ndarosiri asenchera yekerero arosiri asuchusi ya igoro na ndo mwenye tobu ya mboli na Tanecious nenya gitari yoka soro gongoro Afrika ya mocha ya chire nkuma na nero yoko kogenda aye umunye gitari yoko tebu no igwete igo nturiko niko chandikana na kingo chikoeresa na kini gwetu na taigweti na kiumo tuko ngati ngakiriberera abandi boroko nyabwata maroire akori kise mo Johnson bobwete nga kingo chikoeresa abandi boroko nyabwata ubire batamanye timborobi aito chandika ikiagara Tanecious no ere buni ryogo liao nero yoke nyagitari yoko ikari karasokire munyagitari akori ngori ngora gotebina no bwata muchando gete no muchando gete nyagitari yeito gotoka asumu chibosongo kise mo Nyangongo yo asa bange bali batari go Nyangongo mumanyete Nyangongo asere nekero kurukuru stage ime okoenda guchinyamira enjire direct kuru stage ime bagote abana enjira ya masosa ne resort card ya bwango osyoka getale ande tolira migoro go kurukuru bosongo okoenda guchinyamira go tirimboke pale chikaine stage ime para mate barabari ne petrol station bagurukana makutano utira iga oike school kurukuna Nyangongo DOK primary school oskebo siasini na bokoleria tali nene rikire para mate Tanecious Support Center Limited. Parogoro Nyangongo Central SDA Church. Ikoto bose ko chandika ikiagara ko konyora no to konyara go soma marita igogocha kiara mbaro konyaba nyasase ni tibago drive gocha baro konyara bali ne tepi baro konyara bali ne tegari. Go konyana to konyara go soma wate namba isi ni ngoro kapisa olike gawo. Enoti itano ibere. Inye isano isato. Inye isano yani 07 48 45 na bande bahote abanu munyete namba ya daktari ndo konyore ko bapisi kyara abantu abange bagwaka na go tete ko puki abugwa kere reception 02 37 yani notivere isato isane biri wakire nambe ine randre na bokonyora na reception gwatire agote bina njuji sagete go senjubona iga go sia abantu bali batano 10 ono tete to koreiga na kubwa mono ekeruta ketu chat no munyagitari abantu baroko nyaba bwate pandos batete ko chat no munyagitari na bogo tumie namba ya 0726 92 45 ekeru kwa no munyagitari asenjera ya WhatsApp yende ya 0748 45 toko nyora se mutandao o WhatsApp lakini boso aso mutandao ito o Facebook ugali ulike Tanecious Support Center Limited Tanecious Support Clinic Tanecious Support College Tanecious Support Kisii mutandao nje manyita yonsi pino tumiri moliabo na boto nyora so mutandao o Facebook ugali ugwanja na boso aso mutandao YouTube ugali otonyora senjera yechibicha ulike Tanecious Support Center Limited na se YouTube ugali limited goliko balienge Kokolika Limited LTD Tanecious Support Center LTD abokonyora page ya koigorire gari si YouTube egere origeria na kitogo kwana na mangana ali kwa buri kurumaega asese moye chibicha lakini kokonyora na yosi ikianda iliko mina boso ase website yitorike www.taneciousupport.co.ke osoto likeri huko ose email info@taneciousupport.co.ke ose contact @taneciousupport.co.ke lakini ende kokonyorana no tegete gutumia mabweri ensengima ndu no togotoka abokolikana Tanecious Support Center Limited ikwalikira se mutandao ri Google Map na bego koleta ngora ego ikibosongo chinsemo cha Nyangongo lakini umenye tentaraji kweba bandi baotana Nyangongo na Nyakongo ndiruko kwa na Nyakongo to kwanira Nyangongo na Nyangongo ria yamo chisinye ine go sichibebekaine na stage enene ya bosongo Ubia sana. Yes. Oyi daktari otoerere kabisa ngai agotoka ekerataia. Ego ngaite kwa nyori ema bwibu ya kabisa ngai agotoka Nyangongo ali kabisa
Metento badirisha bikiri kuru nyangonga nere so kimotangi kuru alia sisemo bono keminta donte bina kotori ni metatorete kuru mpaka nyangonga si daktari ngare ebya sana igomba sana kwa manyira daktari otoka tote bina enamba ya 0748 454545 nero kumwakera kwa mubori na daktari ndi no era screen ameambiwa ya kwamba producer onyevekera basi screen 0748 nero kumwakera daktari asima ngozi mosubati naro kora toka ligu kwa kwa nilio birigi ya kabisa nyete unabona kanali go chambegete ka asendi ngoti uniti kangonya kuligera mugo kwa na ndori kasi ndokora na kali ikae na wako majigo chiraga ndori kasi au kwa na uyasa na gari asigugu ma tena keep right left 5 meters away yani au kwa nige songo gio kwa mosubati yugo wasoire gari asigugu ma abao koleta ngora bakanyangongo ali udaktari Tanecious uyasa no manjumure bono to ikira sensemito kwa mangana afya anekerto jo kwa no mochando buoko gona to torena oino mocharo mro roire banda banko gona bali medira branya kwa gona no burwaire usin condition kibono daktari ikira si studio tukumanya byo amango to try ka sezemiyo daktari tukurale utamaduni day abantu bagucingirige koro kiafya ngatubana tugucingirige kore kigeito kiaro buna ibono le Tanecious apo alternative medical center meta pekro ya jira buge mine dinege koro gate yes karo tugucingirige koro igonga kidaktari asense ma afya bona meta tugucingirige koro afya wana ni manye tena right na so metege songo utamaduni asige songo ngati culture na eke ntwa banyene buna Tanecious hapo egotole ase ministry ya culture igona asinjire ndena amariogo agotumeka asegenka igara ase ubutamaduni waito bono nakeko nagotiyo manyiterie so egera abantu bamanyinge ketogokwana igekara togoserekea litukolie utamaduni day na hintu no tolime buna abali abarwaria ose abanyagitari bakubwenia goetera asenjira yege tamaduni yani amariogo ali arosiri kurwasa amariogo ali to yegenka yobona asinjendeka togokwana igoro ya utamaduni igotogokwanirana abantu mbale maito batana mwachamira ni mutumwa igo karote gete ko besire ne kerogo tike culture ya ne culture yo mugusi yo manyete all over the world oligererie asibali ba temero koligererie gosiba kora korobutuki no bosomi gosogo soma abuko manyana gusiye ito ne bwata mariogo akumete nsengi yani asinjire na tokonyara go change the group tokonyara go change history era sensengi mana amariogo na ara korozi kurwa semete na madwaire na banyagitari mbale bali kinse mu Gusii abandi bali ngoro batayobona iga bakubwenia wetera samario gali yegenka paka bamanyire nsengi yobone karto kwanira ali tukoli ali utamaduni ego togokwanira na egenka geito ngikeri geito yani nakyo ayibuno mu Gusii culture ya onereri ngikeri kwari gokora ko singi keri takere gokorekana umanyite unabona ekato kwanira ya utamaduni ndito gokwanira chingenjo ne chingengekero ne chingendo mu Gusii cyari kogera tuabo mu Gusii bose gokari bose mu mbaso mutako mana no mu Gusii ebintu mbire bira associate ni culture yao utanyari go chenjira kibone singi ya westernization no civilization kwanya no muntu atete komenyege songa atano mende komenya muno musonga yete kutika ubo culture bwa utete kutika tamaduni bwa utete kutika ayeke ubonje bwao egero cha komenya muno muntu ndo munga so abasige muno uri songo bakora atabana most people are born original but they die fake. Yes, asenga njona okoiborwa oro mu Gusii lakini pa tete mu gukwa ogokotali mu Gusii yani asenjire na kwa change ku chingenjo chinjo mu Gusii pono ka chingao ngobone ka to kwa negoro ya utamaduni ko to kwa chingenjo chiricheito ande ka to kwa ina relation na marioga yaito amarioga yaje unabona umenyete karo mwana wato munwa nobo sara ko egomena iga okora lakini bono ndiro konyoro umuntu wase umuntu wese ngo bakoyorokana oro trust bono ndiro konyoro mwana bwato umuntu wase nja kuimuka neliberera kwa mnyoro muiburi asinge nja tigete kali muno ukorokia buna atamanyeti yani akinete kale town bona akumnyoka kubingiria no mwana unyagitari ogenda ndake onyorana niliberera bwate lyomuntu bono egu paracetamol yanyora yamuka nyiliberera andi mambi kwa nyo mwana onende neliberera bono kirili tukono konyo tinna marioga ali ko paka kwanyorana igeka kiabiri getamba taraba liba ko kwewe cyo kumanyana ya ali lyo memeru wao ngiri umwana na bako nyano umuntu wakorete umuntu wabwate taliberere lyo tete ko pimo umwana iliberere limbo na keko tote bane kerogo cha Tanecious kugo cyo ko eresa muno umwana igwete nitweka to kuri
yo mwana to mu examine tore na yayo mwana no muntu wabwata koro jago nyago sesi kutari kuba yaya umwana no muntu wabwata igo asenjere nena ekartu ko nyago kina ndubwenete kumanyana inkeke kebwenete ko rumwe to bono ndubwate gusiye ito ndigo nago nyago ligere ko nyago tegerere ngaiguna ebintu ngiri ko kuna borweire yani oboro gibwa maiso tokoro kibiri yasi jinse monjire bya kumbire sana ni biri byo mwenye tenjera tiora bwenye nyagitari ko rumo nyagitari ko nyoro betu sindani okiri kono ebine bintu bwente kumanyeka ruko nyago kina singinje ya culture ito ando mwenye biri mono bire se itugusi kono igwe kartu ko nyago kina ne culture aboko nyago kwamanyire abo monta osi ya rwibiri omwiri nyagitari onyoro osibyo bugumo bwa ekaro bwari go chokorwari u raisi wa weri yo gakore ki abwene rubono ndobasa gotiga utamaduni yeito togende tuwebe na botose ko chimoina akara kina ntuira nana ndaba gosi hakiki gosi bonake buya sana igo utamaduni ngia na mangana ya culture mariogo garde na aro asinse Tanecious na ra to tumeka amariogo agotoka Tanecious na Tanecious ingi mamune company ya Tanecious Herbal Center Limited na Tanecious une nyagitari na Tanecious une college egotole under the Ministry of Culture tolendete obointu weito yes buya sana mwanju murekero tegerete ime usole ime andi Steven Robwan Smusi ngobonde dakitali na lero gikare utamaduni ndeirende narante na bali bavere batatu bara igerero ngo request inde by the way na bako by offer intamuliza baadaye na lende gere utamaduni na ndama yote tutumeke na ya abo korwari asensemo ya Tanecious Apple Alternative Medical Center ina girende ngoma dende lero na bata tuambia kama atakupea offer bali bawe kapabira batangani osewaza to ayinero we kwana tadi mwe kwanere lakini na daktari netuwa ndo matafanya hivi asimambi yabone daktari bono ekaroto tujo so topic edit ko lialera totaraiko tuharena amaliogo aya hapo yapanta bange mbaraja embrace ingakitura abasembanya embrace because ngo utwana ngikabunga baise kengyale bintu kete ingenteke ngakitura ke maintain bigendere nabantu bomena bono it is hapo alternative tutakere gutumeka nto aira na aria digital monto mwati ogendaye na amaliogo aro atakere korigirerio bya muno minto brighton omanyete karakwa request ri otamiko batena mukiomba tunapewa mukiomba munapewa igobono asinge chukwa ikakuri request nene nonda ati ni chukwa bolionde asiri tukuria rero onta gitego kora igentu korokane over mengororo kabisa asinge nchona base koena na china ambago ikonyore na china ambe ichiarire igonta itego tebana asiri tukuria rero onta gitene ende kora tebana asinge njeri tukuria utamaduni intagete ku wave inusu yechibasi gopima igonte tukuru siringi 500 asibasi gopima na yuriye enusu siringi 500 choka tukore gasi igobono aso dubwesi gochari tukuri alero utaite gopima amanyu indike eitorwale tugosotarwaleti ay manyana Tanecious na wakanire siringi 500 go ikali otebi reception nima etena na boranyo chise chekale ko kwana na bagani bande taigweti akimo tebi na daktari atebana kwakanale nusu na njena kane enusu yes bono koma otebana litukuri alero na siringi ya utamaduni abantu bali bachakiri kweba maliogo ito na maliogo na aringe umya kubunga baiseke obwaranse abantu bali batamanyitina ntubwate mugentokoro kegeteni bono abantu bali batamanyitina ntubwate mutokoro kumunyanga tete abantu bali batamanyitina ntubwate risibi so amariogo aito yegekoro nare atanyare gusira kurwa sobo ikobwense kurwa sobo sibweito lakini ende igasinira gokora iyende tanyare gutuka ayanda goja kuri place umenyete buna bono ntubwate umuchando ukurukuna UTIs and STIs umuchando kuri chisemo Johnson ikaro kwa nyagitari kwa pimiru igento bagokora nigo bagokora chi antibiotic so kinga kimuna bono bwango iga buno tokonya kwa ende miakeye ndire ikatukanya na morwira ndi buno bono konorea atwali avera hybrid actually buno tokonya usuka ise konya kwa involve revolution yikonya kwa baye bintu bienseye na morwira na rongonya kwa involve bari bono kwa makonya na kinga kimuneji morwira buno bono bwasinyire nyagitari lakini umanyete amale metere iteka twera buya tariko iguma murwiro nabo improve isinjire ndiyonse ubono amaliogo naro konyato kunyakweba alikaria asingi chao kolega asingi yara kingoma konyana into abanyene edotete ko genda asigintu kirere isi ndi botambe ngo tebana abantu abange tari bakweba asitwarure tari bakwanga ko embrace lakini egento ngerege kosoa asobongo bwo muntu tokorokana ekaruwa piriri wa change attitude yao gusugwa piriri attitude yao toward something abera abe negative was positive so bona abantu abange banyoetena abasonge karabacha baka introduce na egende ko koruwa sinjira getega muno boro yinjira getega bono kalya ose mechande itoyo rwari bwa Mario yemete
ase bali bagokora te Christian Apple na bali bagokora te conventional one, yani te bagokora ase njire tukurukana uganga bakabekwamo bakamagosoigwa ase culture tukurukana gose ase cross kirase article itoga tukuruke constitution tukurukana te witchcraft act bono abantu bakamautuara negative attitude asa marioga lakini bono te tukobatirero no maite na Tanecious isa Apple naende is a Christian Apple clinic. Iwasinjire na mangana ali andi kalchana go choru truchinche okore kintu ndubuat. Ani mwana ali nango choru tutango moji ostole ndo moji ntu ndubuat. Nduto ko bwenia na maliogo aro sirkuru asemete lakini ekaro pimbe. Bona abante karo ba twari negative attitude which ya sense amenyene. Bona ikagara bagatika ko embrace. Lakini bona iga bande bachakire komanyana amaliogo yemete ngo bwenia ali asande ali anda tari go kora kyatari. Bona ngora ngonye ko kora kibanyode information bona ngonya ko rivoro vale ngonya kuire na vale park go chase ba korte and ba tano we must go to Eden you said we must go to the beginning yani we katuirane alias tu akorte and aso munori we songo ba tano we kora manyase we terini started beating na kwa jage to sirira bono ira no rongore ngonya kuire na tuli ngora goche culture ito asa bange bali barate mire and umenye tino na mario ga yandi du kamone karo kwa yatumire asingi yo side effect cyabo chigo cyaba na bonye gitari wa tevina ya ebono takiri kora tware break ku tware break ni turabwena nga yugo uikoje Tanecious sigari sultana to medicine egere tukubwani ikobona solio omanyete na mario ga ya na ali akare omuntu ago takunira omuntu asambe to bosaro bwa osikia ya pakare ndo bwa chintetere chiro sirkurwa ase hapo ndubuata mario garo simune concoction ndubuata chi prebiotic ndubuata mario garo siri juice ndubuata mario garo siri syrup ndubuata mario go type choice because technology ya jiri rero ndubuata njere to kupima mario gari to manyane iri ndubuata toxin iri ndubuata ko ndubase onye ochandeka to base onye korenga na mario ga yara su ko enda atware side effect ya sindi go ikari Tanecious ngo kupima tole egere to gotebina umuchando noyo nikyo mario go kunyunaya na bange ba kunye kweboli botambe na dosage neroro ndubuata dosage ya mario ga turi konye continuous yogota itiko chaka ko change kuruharia sori konye abali banalete kutumia mario ga ikia na bange sana ndubuata kransi abange sana ali abandi ba appreciate na mimi na appreciate kiara ya tamaduni day andi ba ikereti biye wiki ya era tu abate customer week na na bongo ba appreciate mwezi aso gwamo egere togendere asenjireye ya mario go arosi kurwasene Ebiasa no manju murekerete koerero kabisa na Dr. Jerry Omayio asimambia bro Tanecious ya center go to debe goro iya go tumeka mario ga ya alternative rende maedene lina ngokorale buya nage tana kro ikira ali torugo ayetero no modena anje motu ngati machine yo ke to debe na aya no motu go tena aya okorigirega okokonyega daktari mazuri medina mangidi ngora share post ina antu na daktari mambina wadana ngochona masona manga gocha aja lakini ndi saltu de tuenda asi topic tukore sali biro biko binyoka konne tenda bodi limo naro mbole dina nkobona ekero monta igure bobe osomo tungo ngatiore osina igure bobe osine joint na bobe nanyu entetere zone benikira iye naro ali borweiro bogose na kietagete inyu entetere ringiche nyagitari osina na igbobe gatiga minyoke mpaka Tanecious derek ndemono ikiagera oyo muntu Brighton butambe gongo tebana tu basa ko bumurweire na endobo munyagitari ikiagar to kunyara gwe diagnose na daktari kara igure bobe ikao kunyara na wikari yo muntu nde akore munyagitari onde egere nera mu diagnose egera muruari kono lakini ngendo gitukurukana enyu bwanga te first aid yani na hali asori ngiyo wena takokora so umutu chakiro wadi tumanyiti no yoki asinge ncho abantu abange batanyare koremera na maumivu ara kibo tamwe gotana gusine kero mutu wadi usino korwo wadi na bira to kitari burwaire pasi ine symptom yobono asinge njo te tukutange symptom lakini te abana iko kwerwari ikyare no watanga iwakani na absichao nji kunya gukwana na igen asina arasaligete nabukugora benikira otumie asogotanga maumivu ari lakini igotura bweni ikiagero manyete gotambe ekero gotumia ji paracetamol na gijiko tulisa maumivu yo mutwe gose yo mogongo sa yaki igoguchie ogoko mobere eiteji gose ekane ji na absichao egere kitige kuboka gose kitige ko tome signo ikiagero mutune signo na sigete na arari bobe nambo bali igobono turabweni muchando lakini obwente na bono mutu yo kanyikire egero tare gocha Tanecious egere tukulingo tumanyana omutu yo go gwati no yogi ando manyete karo gocha turo tino mutungo ngati orenge bona ayo buyara ndi kwanyure bakacinde terosirire ono ni to kuligerina ise mukiyo mobere ebwato muchando nakekora botambe to tebana to base kuru
kuru leakage karo kuru leakage umuntu ago suspect igenda akora akuriye so mubiro lakini woje Tanecious no te leakage tutage to oche tukuriye turiye ingikira umucando aso mubiro ikira go cyago ndi no mutungo ngati orenge na cyage korenge no mutuno ora twara umucando nona ntubaro ko nyaro mutu watie unyo penikira na ndo gendera bono kagocha arengera dina daktari ngonti yaro mutumbo bori ngo jikopima na nyaro umucando ora asinda asinde ya bona singi ya constipation yirembe digestion yirembe bono mutu no keko ro kumwati bona mukanyo mutumbu yore umucando asore ngai na asinda igote onye mucandika no mutu yo gugwati tuwe ni ndo gukora cyo bwene yego bona kar kwanyorena ama umifu na hara mange utanyare ku sustain nande orare utanyare gocha na umifu aipa go Tanecious ahubwo riye penikira utumie tebu ati mucanda lakini igotora weni mucanda kiara maruira ya mange gosama ryo ya mange tokurukana synthetic igaro siri out of drugs nande ekaruko tumie drug yende yonse oje tumie bobe kwa abuse igo yabeire mbe aso mubero oje tumie buya yagokonyire igo amario garie ari nyagitari ari chemist yandons is a drug oje tumie bobe oika kumisi oje tumie buya nabagokonya yes oya sano manjumurire ahina twara kora asiori umuroberio ase buna botambe twara asiori etopic yardwanyiri geta buna botambe maswana mange mwega mwara ntomerari twata twara jakera ayo ntingo nyaboli kiagera anarembole tubina ekero amariogo Tanecious apo alternative center aroni intuma ngati daktari na tedra kini okora tai wete round ina ni intuma mondorano metodo na njebono usonyo na iweto bena je Tanecious yokangerio na arieba tingo ira na nyambangi jugoi ndeba nango inarenge ni ngagini jigori nyusa saba ngo inyuri asinini kyanare ndombole de daktari bonko muinyuri kyane keko togocha kire wiki tora igasingi nchu yabo baturige likorwali igobono ekera agutumia mariogo arosiri korwa semete tokorokana apo medicine so alternative medicine egentago kora nirina ago so asumubiro ago ete process ya metabolism igo amariogo aji side effect cyabo kire minimum na keko erana na bokweba osema mbi kwari ko onyore kwebire onyanyusa ine onyore na tari gukumisa asumubiro osena bokonyana lirio kwari ko nyumogoro bakwebire ochonyumambi togutwara side effect mono asumubiro asinginjo yake side effect yerenke asinginja gweta metabolism te kubweka na amariogo aya twate abana amariogo synthetic ose a convection okonyorana amariogo aria synthetic na asinginjo arosiri kurwa se chemical ekeruko yatuma na bokonyorana side effect kire igoro na bokonyorari ya resist yangire ndiko korega ibone kero gutumia mariogo aya rosi kurwa semete na bikonyarika nutume ose ndimo gose nkabere asinginjo kweba itare intentional lakini naendo nyore na kwagendere kurwaria se kwarenge gochibosio side effect ndio sitakoreti itabetiora yani raike kero gutumia amariogo aya Uyo sana manjumuri ngenda tutumira ujumbe wa niroje Lucas Ongwori na kuona wasiri mkuni baroje murai Peter Onkeri wetate ni baroje mwenzi ngenda tutuma ujumbe wa ringana diru abo ora da gobo daktari no ara se studio sima mbia boniga diru adu kumubo neba na tali topic yetu kwana diru kumubo general atakuchipu kwa sababu kwa studio asimambi yaboni daktari wanataka tosoe asense meye yomo chando bwokona oyo karikoro kuna no sleep apnea mete ko bwati na ngonso mete ke songa bugare na siese liole ke ro igrasi ke riense to korokana ro wa primary school ono ando mwenyetere ingakiri akare twali go so mege songo kwa so migo pronounce ndero mwenyete CPC ndebo na omurabe mu bwekana na babo igobono asencherende ekero to kwarera umuchando sleep apnea sleep apnea yes abange bakubwatani erieteri yaba sleep apnea bono kero kuri kwana bwango eribwataine na boranyore na omuntu uritegera na bakumina nkeka to kwana lakini umanyete obono borwire bwokogona obono borwire kwa stora jagira daktari na obono borwire yes obono borwire umujano bwokogona no borwire umujando bwokogona no borwire pati bono kogona ne symptom y'uburwire obukoro kuna sleep apnea okay okogona ana ne symptom yes y'uburwire obo tokorokana sleep apnea igo sleep apnea no burwire obugima pati no burwire bwe respiratory igo no burwire obugare tatiga bubwate symptom emo yokogona bona abantu abange bakubwa associate nero so kwa maganya gwate bono umenyete kartu kwa nigo ya arthritis umuntu akonyora amete na pain na arthritis na bego tuchako tabwate pain bono na sleep apnea asingincho abantu abange karoba twero muchando yo symptom mwire na mbemo eri common ya burwire bwa sleep apnea no kogona igobono twate abana sleep apnea no burwire bwokogona no kogona isi nori bono umuchando yo sleep apnea no umuchando bwe respiratory yani togote abana asense moyo koya yokoya lakini
koiko koburara kobo tazi waili ta sleep likorete kitana ini lazima liboro asinge njona umuchando yo ekerule buronge abura betumanya koikura tukana chisa chukorara chikire imanye koleta chisimoto muichinde lakini silipapeni no muchando umuntu agutwara tari karara irilioka nekero chisa chiria ari moyo kerabwatu muchando yo silipapenia asense melioko yoko yana ukorokane respiratory no muchando yokori iko umuchando silipapenia ngoyo kwana tura subwaga lakini no muchando okogera enkoro yani chimaso chiao chinyama chiriko iko kasi garia mao chikogera mbeo yaso aguchiase ama dokorokana masos ekaro chiko iko kana koirana bono ndiro konyorana asinge maybe ya nerves asinge ya stress asinge ya ki ekaro chiko iko ka chama konyorana chibiro seneta eka chi second ikomi chama chitara ikoka bono akambeo gosembeo oxygen yetoko yana yachiko toka tige isaine ase amaagao bono yanyorana onye kwaringo senekeroreire igukubo ogo munote tugutabuka na ende yamakora yani tinya mijiko goikachiko chibamene chitetu gutura egere mbeche na ende chimaye kwenda bono abantu abange karo bari buya bari kunyara kumanyana mbabwato muchando silipapeni lakini umuntu ekarari buya omotegerera buya ngoigure kabwate snoring sound essence moya yoko yana no ene karata atarai ikiagera asinara ali masosi chiko na kiasi bona okuiguna kungusa chire jiriko uko yana kwa enkuli kuba koronge tatika bona abantu nenda bange okonya bago associate na chiaraji bona okonya umuntu alengeratina ni chiaraji ko sembwate kiare karonko yana ngoiguna naboko tunyorubwate eita wheezing sound ekero ko yana uri borongera kimone kero gutuka kwararire bona sinjo masosi chinde somo bero noreire bono konyora na bono goikekirite na ote snoring sound asinge bono mo bero ndu bonsi pito iyo bono na ndi embego chane nka bono ndi maso si chiko igoka yama onya chiatini rasti ta ikachinke kijigo jikoirana kwanyora na bono lyogiri yikiro gosoka and bono lirana bono muku gumuntu akongusa akoirana so okogona ne symptom ya silipapeni lakini silipapeni ne karo konyora yes ne karo konyora acid respiratory yao chimaso sinjiri katika bere ya mao na goche igorase chipronkaega bono chigosieka na kuigora ekaro chimaso si chigosieka na kuigora kwa manyana chitaikan kego osi second actually tari chitaika after every second 10 seconds ego chigosieka na ndichigora chiasieka na ndichigora bono goikachikolethero umuchando yo gwokona ibona boko balioka osina boko bachinga kigete kyara muno bono ndiro goika kwanyara osine likubalia osine na singi yichara chichao osina singi ya stress kwanyara na yakolethero umuchando gwokona lakini ekerege ntikirikya ruro rokyakoletherete kwanyara gwasire iko mundu nabagutwara silipapeni seasonally na umuntu agutwara silipapeni muno buruire erodiyoka kuru arugwana bwae akobona gutira lakini mono goiko asiri ngorongocho goikaso maiga enyamanere roro igosieka yes enyame bona igegosieka the windpipe gosiega ali sembego etagoika bono konyana ekerinyame yakinire nabo konyana bono yakoletere a permanent silipapeni igwasenjere na bono konyana no endi yoreire gotara igokonyana no koigu no okoyana muno yokogona akimona ibwe ko koigu lakini go ujiko butukaro yorigo iko muntu re rumwere next yarara umenye kurara kyero umete kero bwatu muchando silipapeni and oyori permanent bono inyama ose masos emerete asi wind pipe yao igokonyana na bono koyana ukogona kwa igokore continuous and igokore mono go produce sound yene mpaka no yorisika lakini ribono okogona korogo kake asinginjo ya nerves chiwato muchando ekaruti nerves chiwato muchando kwa makonyora na chinsemo chirichiao nerves nchirigo to masigno gochi ase masos chiri bono kwanya chiteka chinke yani signo chigo to muchigo timoka bono kwanya na chinsanjiro kogona na ndi chinsanjiro tarigo kora otarigona abesano manjumure na konya to manyetia mangana yonsi bono ikaransu kidaktari mujaro tena omochando yo nkopwa nole ebo gonsi ngige koyoreta ani bitorigorina ndiro konyoro monto ochenjiri size body size ogona side no obokongu bogoja monto konyoro na bona liakogona kabisa eto bina njetingo rara monto kogona mbogogia intirina mojando inkwero go gwetena daktari ototebrina condition nero boroire mbororo ni symptom nero yes ndo manyete buno bona gwate abatajya egweka abanta bange mbali konyara especially karo umuntu abwate silipapeni umanyete silipapeni ngo chibaga turi mara kabiri
entobwate obstructive sleep apnea. Obstructive sleep apnea ne kero chinyamiji chiao masosi chiao chigosieka chigora chiamanya kwenda chia delay asoko igora asti second ikomi na natie kote abakoriri tangani akimona asenge njobuni rietari gukwana ego obstruct highway bono no yubwe koreire igakorara gakonyoka muno muntu gutavuka igakorara utavu yani akomuno gutavuka kiara bono goiko mubiro muno tete gotura egere ombeite lakini nyone ndasi njoli ndi pasiri bono tuigeti kuvuka lakini mubiro no vuka yani akomuno muntu gutavuka kwegosa lakini mone kenda kwana asingi njugwate abana itu kunyara korara bono ikire obstructive igokonyorana iriugiri gosoka ririne nate abana bono ndokonyora nyama emere toro kanyama kamerete masimio yao kabisa asembe gweta guika bono ekererio yiriri nene igo disturb abantu bari angenaye bonsi ikiagera bono irio girio gocokia igo bakorana na muntu tariko naja ngo igo basindiro ko yani kiarumaite igo kungusa kwa buno muntu cieka bono tiga ko yani so aso muntu takumaitiro ko mageni aje mwao umaiko tukara araire next to you abura nyore ka guikaransa bwaki ikiagera ko bana umuntu gosinacha mbochibuki na ikiagera bono mbeye nguikire yabo buni kubora ngo bero obstructed for some seconds bono ikaruri obstructed kwa buno duyo tariko yani ndi kwa buno yo gotabanana ndi kwa mako yani naende kwa muno yugotabana kwa makoya igo ekeru wate obstructive aboko nyona ngo disturb abantu barange naye abange sana lakini nina bera tukubone kuruji kubuka mambia asingi kwa kole gasi nyingo rosete bona naende kuruji kubuka mambia tumaito singwa kagonira lakini nende tubwate type ende tukurukana central sleep apnea central as for the central nervous system bono ekere nerves chiao kitari gutoma signal guchiari aboko nyorana eri sometime gobona bora bena anoko gona kwao ngori konene mono uranyore na ngutangure gosengutangura abantu bandi basinyene naye kurwa sokorara igo abantu bari bakogona ngora muranyari kurari rumu ende toigwa na abantu bari bakogona mono no ene gerori isiko bado okonyorana na boigwete siko yenyombe kiari ryugiri gosoka kurwo iririne no kogona ukukwae asingi njugu abo obstructed kuruko yana okonyorana kwaretire psychological impact aso muntu le next ikihero konyorana tariko ba comfortable na muyore gakorengana next na buranyore a plate ya koneki ya butike ngobono goiko tabo disechiko kokonuka yani o type echibe ngobono onyore ko bwate ya central abokonyana at least abantu ngonyara bari kwa society na ani ngonyara bari korara nayo le next lakini toke ko bwate obstructive abokonyana ya gosumbuire sana ande ya sumbuire abantu bagwetana bia sana daktari ne to Rasimambi yaboneka dona Dr. Joel Omayio kurwa sense media Tanecious hapo Tade Center Asemambi yabone ndete gotwerera ase amangana bera tataka gwana igoro ya sleep apnea amangana yokogona ase mambi yabone to kwana mange nino jina Rukas ongori kurubumbunya meuru mbuya obosemia obuya imeyandis TV no to baligeretie amo na asalia oga alitiko rigia asimambi ya abonia safi kabisa rini ya baka dana ondime yomoroberio tunaendelea kupata mafunzo mazuri kutoka kwa daktari eko sana nara obolina nere sinto ya baka dana a daktari nere ngaibona somereda manganaya ago ikoto era kabisa baoroji ayenywete kabisa adena baoroji unyenywete kabisa wasiri mkwa adena happy or people holiday mbia sana Rose Mujiem adena omongna Ederimonte from Nairobi by Brian hi to Jared Oyunge na Sheila Kemto Matiangimondo adena babu ati umuruberio kabisa semambi yaboniga damakni adena mbuyamono asobo semia obuya kabisa umuchando yo mugo kwanira ulirikira apeni na liali ka style gedera gine na lierio akobona umuntu kubera ndwana borobo ose nekarogonya gukina na limo chando yocha umuchando osiri papenia na abandu manyitire bakurikwana na apnea apnea na kiri twate abana hata ali gukonya gukina uyo gotebete na pronunciation igerega na bokonyorana nero na bokoenda uchimwino lakini bono umuchando osiri papenia abantu barokonyora ere genetical yani uruliri rwa bugocha rwokogona yes rwokogona na abantu barokonyorana out of stress out of complications chiamo rwirigete gose underlying conditions na ande out of gosine singinjo sa nyura marumo no gosina singinjo atu arumo chando bwige kuba kiaye gosina singinjo muscles chiaye atu arumo chando gosina singinjo buno bona atu arosine mu chando gosine tumor ya mase imyo yao igobona sinjire ndina umuchando na buku iburani gunoro
oyo gotokana goko gonya kogona gotira no muchando na na bogocha at the late stages asing condition aw muno bono mweta ndo boro konya ro very exposed go sina chemical chinyinge chia obstruct ensemo yae yoko yana na ndena boko nyorana umuntu sina asing jatwara usinu muchando gwensemo yae yama aboko nyorana asing jako nyo kutwara repeated pneumonia aboko nyo umuntu yabwate go sine muchando korokana sinuses aboko nyo umuntu yabwate muchando bwechiara china aboko nyo muchando yale umuntu yabwate depression aboko nyo yakolete ru muchando unoyo interita stage yo asenjere na boko ibore nguno muchando unoyo na ndena boko nyorana na bogocha in later stages na ndo muchando uno nati kote bokolitangani na boko boro continuous yani na kile lituka enkogonori na biko nyari kana no gocha chinga kichibwato seneri kuba yano bandu boro konyorana karabwate likuba bono konyorana asengenjo likuba liliko obstruct ise mocha ego senechi bronchi chiabo obstructed go seneri ari aye go senechi miorochi aye asengenjo ya sinuses bono na boko nyorana obstruct ya chinga kichiriko liko bwena utika kogona igona umuchando yo na boko asubu mabuwa ororo nororiuka gosene na boko boro asingencho yogo ya condition chirikia kora kichacha in later life lakini ndo muchando nori muno bono nate abana masos gosinyama chigo kina seri ngorongocho liao gose ase semo yao yoko yana yasieke wind pipe gali oyo no muchando oratokena inyamina biko nyarika nikine itebodre ni lakini ende nanda muno bono monyete abani baroko nyabachiro specialist treatment barusiwa enyameria kwanyorana bono tigire gokora utire koyana nanda abandu baroko nyabono batwara chi condition no bono same pressure aboko nyora yakinire ya affect ensemo yawo ye respiratory kwanyora nyamiti yakinire ndiroko nyora watwara osine injury ya create inflammation ensemo yawo ye koyana kwao nana boko nyora yakolete ru muchando bono unoyo tukurukana silipapenia ibo muchando silipapenia na bogocha asinginjire natural na yani bodra ni gunoro usoro liriwe nororo na begocha asinginjire chi condition external condition sigocha kurusiko cyanyara cyakoleteire lakini muchando yo silipapenia turugotambuke liguna bono nararire na Brighton nararire no muntu bwato muchando go situaragire nere mutambuke ya turugotambuke daktari karotwendete iga kurigeri engane yiga main cause nero ya mangana ya asiribepen nero turatena egento gekoreta niki gekogero muchando yo bekerondete twerere bibinde ebe ngora turuna ekero monta chire ararire umuntu rabanya tari kogona kwa matena umuntu tarari tibiye usine piro tabegere piro ya piro ne tukurarira use ara steady ngao nebena nero urara position omanyete buna bono abantu baroko nyoreka bakonyokina bali buyega buna bono Brighton ga bali na daktari mubero moke buyega turi kogona lakini bono hard weight kabo obesity orore kama onya gwachakire kogona igo bono obesity ngo contribute yere gosinere big factor aso muchando oyo osiri papeni igo na boko nyana kwari kogoneka ko ari ngikiro chinga lakini bono out of weight increase bono kwanya gwachakire kogona nande abantu baroko nyorana asinginjo umuchando unoyo atabuga tikara kunyukina lakini osoiri gosina se amadawa ya yokolevya osoiri gosina so ulevi abira tokene sigara bantu barume ta kunywa sigara utako develop muchando ya singinjo oyo mariugi ali akosi inflammation gosi asali ya sensemo ya yama ikiabu nate abana silipapenia iki go affect respiratory yao ngono oso ensemo yo bolevi na boko gera ensemo yao ya mao abo obstructed gosikurugoro yae abo obstructed abantu baroko nyarba ko bara associated gosiba go kora chigasi asichi chemical chire strong chemicals abantu bari bakora chigasi asichirangi chikoroseru abantu bari bakora chigasi asichi perfume chikoroseru na chiro china boko nyachi obstructed gosia create inflammation asensemo yao ye respiratory ikiagara umuchano silipapenia igo go affect the upper respiratory tract igono ko konyorana enseme yao eita nese bronchi no yabo obstructed na se moya yeli ngorongochoga na se moya chimioro kurmate asironga asembe ya soira simioro tigetia ase amao na igento kya cause no obstruction ya gatia abakonya watu ro muchando tokorokana obstructive silipapenia lakini bono onyore kanena asinginjo watu muchando nerves abakonya ro sina asinginjo mbe otari go ikabuya asobongo bwao abakonya nerves tia onjira affected ya se njire ya moya abone yende abakonya ro sina injari kwanyore nerves ya vera affected na bange bali bakubona nerves ningi nebintu biri obongo bwao injira bugutoma go site fibers chikuru asobongo bwao chigutoma signo
lymph nodes chia somo biro bono nguto machire gochia se muscles chiko feed ose chiko igora embeo ya maosa gochia sama ekro konyorana naro nchito metibia out of your stress out of wasene oxygen taiko robia out of wasene injury obwata se nerves chiao out of wasene tumor obwate ko obstruct diga wasene growth obwate ke obstruct nerves chiao bono ekero chitari goikia mangana iga aria so mochando ose ase muscles chigo chikoigorera ose chikoigora amao asieka ose mbeika samao na boko nyora chiakoretero mochando yo tukurukana sleep apnea. Yes. Ebiasano manju bari oni otwendete gukwana yoro yokogona mochando bokogona daktari na twerere kabisa nuwete na anatote daktari ngote igoro yokorara rinde monto biro norarega orare mochando bokorara position yokorara omanyete etokena ase kwarara osini gitanda kirbo bego se kwa watere ni wense mugete ose kwa beke piro bobe echigotokana ebigoti bya obya pendiri in a way that bya obstruct na birobyo ose bya migire asense milie ime yo yembe ase gweta mwete tubwate wind pipe ani tubwate food pipe igona umuchano nore asembe ndagire gweta na asembe gweta lakini asembe njira kwarara etoke ya tangire ensemeria yembe ase gweta echigoika samao na boko nyara yakoretero mochando osiri papeni igona boko gona chisa chiri odorete pireri omachani urusie pireri onyore asiri ekiagera en obstruction ekoba asembeo yao kurugota ikasa mao na boko nyara yakoretero mochando osiri papeni biasana besana daktari karane to twerere igoro yo mochando boko nara kubolina okogono konko besisono I believe nili swali na ira nili immediately lakini asenge njo yobu yabu aho murigereria abongo tena okogona na bogo ko ba seasonal na bogo ko ba permanent abantu mbaro konyora bakogona permanently asenge njo na inflammation igemerete rororo asensemo yaho respiratory use enyamanere merete rororo asensemo yaho yokoyana egoticha na ndo manyete nyametari ekogona tiche pige egoticha pitokoyana lakini mone nyameye egotiga especienke bono na ende ekero koyana omanyete buna bono gwire na maegasi nini ekero tokoyana egotogokwanira igoro yembe ogosoa na gosoka yes oguna kokoyana igotari okosoa guoka bono enyameye tokemerete egosieke mbeo yegosoa ya igorera yasoa yigosoka yamakonyora okonyora isigete abo bado gutware silipapenia because umete ko bamune valve so eko yana koline vibration yeri muscles ye pone muscles yeri kare ko ego vibrate ko sasi ngiti takambe agake bono ryo gupushia mbe okwira na ya vibrate bono okogono ko ko around lakini mone to kina eko rusieka igegosieka na ndiye igora softly aboko yana kuwa ko bokororake bono depending no ubugari go sobo nebwe muscles ye merete jinsi ya mochiriao na boko ya no koko ba deep na boko ya no koko ba saro na depending na chinga kikieje muna bona twate ko te bana boko nyora position yore ile yoka yagerire asingi chu ko obstruct ya beria na boko nyora na kwagonire na egento kirio otorirete na boko nyora kikiagara ikomocha ni okurusi kia bruro omocha ni to kine position ile okurara na rokogona omocha ni oye change watira kogona emocha ni oche okogona asingi njiri ikuba riri koruo na boko tika kogona emochani okogono kogoche asingi condition gete go sena asingi ya depression omochani ogento geria go depress keruo oyo sene chi antidepressant chibuene na bokonya gwatigira kogona ikokogono ko sete siri papeni okogona mune symptom omaito kogona no tokonya gokwanira kole symptom symptom ya siri papeni igegocha na begocha seasonal na begotoka kire permanent ebiasana jo morwan jo mayarasa oda no ari me yumor bread was sana morning following from Fasha. Really like it, the choice of your educative and informative information be present. Biasana kabisa ase mambi yaboniga Duncan ya joyano ari mi yumoro yako bodi na mbol daktari eraba na nyomba tebo ad ventilation is sign lack of ventilation ni abantu bagone libori sana lakini wono ingo chikomoiro ne libori ya federation omaita bange sana ngonya gote abali na wako embrace na awa na ingo maito ikatu appreciate aso wa appreciate amasoma itu tokoba ngono na wapa kongore wono ekatu kukwana igoro yokogona na ventilation omanyete okogona buna napie gote abane respiratory disorder ngono kindi yonsi kiko inda gusige gutanga kurwa amahao konyora enough oxygen na buge koretera okogona na kindi yonsi gutanga embeye gose carbon osoko kurwa samahao guchisiko ya very obstructed
8 and some seconds na bigo create okogona yobono ekerora sinyombe tabwati now ventilation naende onyore na oxygen yego so nyombe yao igirenke so na bikunyarikana erete okogona asichinga gichiriora se nyombe lakini mono okogona okukwao na bikunyarikana nko omenye tubwate okogona wa snoring na ntubwate okogona abandi bako mistaken kwa wisi igo ndi yumonte embe yani osokirio girio gochura korwa se yes especially muno bono yubo monta bwate likuba igo bono asokogona koro kugoika embeo yao rabe lakini nabo gutwara the whistling sound itari kogona yani kuba kiyo giguchura ekero sone ekero ire unabona ekero the whistling sound nabo ikonyarikana na singing jo ya sinuses nabo ikonyarikana na ero manye the whistling ye korwa se respiratory lakini tari ero kogona so goikota about is between snoring na whistling lakini bono ekero bwate snoring ventilation passe te koleta okogona wa snoring lakini ave koleta te whistling sound igo bono enyarikane na egekuba kiao na ndo manyete bona maao na bwate bikabu bikuga chembeo igo bono goko yana limo ngutware ngobekere stock ikurara sapura uti asenkor asege kageke yeto kechiza kwa base ventilation ni chinke yani nyombe ebwate ventilation yenke lakini oxygen ngunyare go soimi na biko nyarikana amaao anguse oxygen eisaine akurabe kasige kabu kirikio naende kubwa mono na biko nyarikana oinieri mwete na biko nyarikana oinieri carbon asingi njonero yokere igono akumusa kulikuembeo it doesn't necessarily mean lazima ebe oxygen na bokumusa carbon ke kobe nyingi asamao wikeko create some irritation na ndeko koletere bintu dukurukana fainting okoba unconscious lakini bono go suffocate lakini bono turi gutwara okogona igo ogotware nyombe tabwati ventilation passe igera koletere suffocation lakini tego koletera passe okogona yes ebiasano manchumo Ndizi bekatwa ndeta samangana afya emambia boni gatole na Dr. Joel Omayio korwa sinya gitali ya Tanecious hapo ordana center igotoka ya sense manyangongo to kwanda igoro yumo chando boko totebirina ngakimo chando yogoja bano totetwanda sense mirimo tuboko to kwirina atotebina na kyoko rumanyena no bwato mo chando Tadira ntomero montono manye kiana bora na banyo toraire nae kingo gotuna de ko no ayo de na me de ni ngonje giole akitora maena ngakyo monto na no manyo mojando no nyobgade na ngakyo ko enda ochiko kora treatment no ende Tanecious yobwe ni goborero se condition igo daktari ngwena tore kurasiza mirinde mutu konde nyirana na bwana totomera uchumbe yao wetera sese mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital nsema ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News pia mana sero ndo tobwatia sese mitandao Facebook ni baroje mwa ndo tobwatia na ndo tobwatia sese ya YouTube to kwa garambia mano na Ndizi TV once mosi to sio mia sensa mirinde studio to kwirana tumayo gendera amange karotore na Dr. Joel Omayio Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotage tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na
bugu akana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwigira weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na buku bakresimi asikina mbechi Sunshine Driving School. We fulfill your dreams. Rumba imebubera ya rumba. Wana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapangala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Emebubera the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, or the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsai sano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsai komi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia Emebubera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejuma chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals. Tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yaito ntutoko make sure nga tuapimiro murwaire bya twakorera diagnosis. Boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kitokero montachi obisi yaito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerenda nga kya guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine tutumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Enyagitari ya Tanecious Herbal Center ya Dr. Joel Omayio yuko nyerensemo ya yugo imeyumu chokisi niga ukumanyebuna niga nganyire uchizemo ya Nyankonko mbarabare ni school yoburuso ya Nyankonko Primary School opposite Nyankonko SDA imeyumu chokisi na bugu wa kisimi eriyuboro karariwe ase namba enutisano na ibire isano nemo kianda ibire inye isano wosomurikiriri yuko uchiase email
email info@tenaciousherbal.co.ke. Tanecious Herbal Center, Obongwenia, Uregene. Ndizi TV, Obwansu, Gusii. Mono mwanchu muri Ndizi TV kanende ko baime yomoroberio bwensa kia bona mambia neka durase kengesekerio kwa na mangana afya obochenu boite gado dena obocheru na dio kerole omonto bate afya go se heri kero tabudwale tigo sore buya na dio re omotenengu egiata kabisa kana ora twara mara kina kwete bobe metomo tubo kana boko gwatia daktari metuna boko gwati boka osinyunga kyokora no ito kora kende yons ko dende karo na afya na erengene bona ko na Dr. Joel Omayio ko asinye kitali ya Tanecious Herbal Center agotwera kabisa na rito kiri ko kora inde ko da afya yeito ane kadoro ko ane goro yomo chando buo okogona tuanyora ne condition gitera abu daktari na twerera abu ditangani ano tena bona to banyena umo chando ngakyo ko rumanyo mo chando no mo chando ngo buenole abuna ujoto tebi konde mbaraba dano bali mi yumurubiri giresi mochimo ade akona sisi amafunza maya daktari kongore sana nando na robot na kinga kibon daktari era mai de biology sana na onyenyweti sana kayaso met hiyo atakwambia baadaye maybe mai 10 safi kabisa adani kania chao tena pongeza sana kwa kipindi gaki omondo na rokogona no nye no bogeni to kumuira ekiagera bantu mbakorara igombe mono ase ogokwaningane yu etoganye tumanyana umuchando ingo bwenole oindani kana odana tukomana umuchando ingo bwenole ya sana sinte nyaboga odana napongeza kipindi salimia daktari mafunzo mazuri kila litiko ya Jumaine tunafurahia sana anaonde kurwa sema ya nyangoso mbaligireti kabisa ime yumuru yobeshobesha anasema ya kwamba kuna sisi patubadi abangati yabali daktari wanda tutubadi asema mbiaboni umuchando ingo ngokora manyena ni bato muchando bona abuno tokwera na gochana ngakyo koromanyana no bwato muchando osirip apnea nande na kyo koromanyana no muchando osinori nyubwato tariyo yo goso muchando boko no bwato no tariyo osirip apnea na Joshua ko bona mondo ko manyale na kwagonire abono togocha Joshua na ndo manyete egento kere kwa kwana buno mubero mutu gwati kwanya umanyete asomuntu bwegesongo iko bagotebana our body works like a chain it's as strong as its weakest point yani umubero ito nabongo nyorore iri ukorora sepi gusasa power show wese nyorore ndio nsi yigo ikurani machine igona nabobwate ini kwenda lakini obo litogo sobo kongubwe nyororeria na kalino kali akamuga kuruma ete nyorore ya tabugro ya chi bono na mwanya bantu na boigo any part is weakest nyaro your strength elino liko mojaldi what pass Brighton tayo guys inki elino liko monyale na mine ogo to iliso liko yani ekimeke kia oke go mochani go twaro mochando the rest of your body teriko kora teriko function teriko kora gas igo bono ekero to kwande igoro ya afya ito na kiego erto koenda all round yumubere ekiagera astayo aragiye una na roje sometime aba barwiri bago make arguments barubuka oyo mabwate shida yo mugongo no ndabwate shida yebigot ono de wareki umanye tebigot ni ndu kiama imyoyo ni ndu kiamana umoja ni osie ku imyoyo tergo tie ndagera abatari mugongo turojeri kiabwate ne bigot imyoyo ono tamayetina nuyo bwate mugongo nere amayetina abatari bone imyoyo kiara ngo arore buya ngo tarore buya tubwate pain ndio si ndagera yoge okora yangite kwita so there is no part yumubere eri woti tani atas ikiagera kire kemo ngokora kire nguburi kire rori aso mubiro kotara gose gokora muna ritu kuliko ena lakini ayo sinkianda na ari na bono le aron silipa peni tugokwane na ngakyo gokora omanyena no bwate silipa peni na silipa peni gose okogona ngomanyura ayo monyene omanyete ingabuna bono muntu okorota gagokwana muntu okorota gagokwana amangana manga okwana karakorota tariko yamanye karabo tamanyete ikiagera okonyora bono ya expose arura asare achire naende okorota no kogona mbibi bwate association yaye ina way ikiagere kero kogona na rutu na boko batumanyiti so na umuntu agutura nango tuogerore lakini ayo munya tokora tiki tomanyiti lakini umo jando siri papenia
nabo konyora nayo monye nabo komanyana no bwate ikiagera ngo create some obstruction asole no ene kero gutara mugaso ichapo kuko ya okoba atipik yani okoba monene mono ekerura ire na ndo jugo create sinori nye kero korete ekerura ire lakini ndo manyete monto ndibwezi bwato muchando gwokona igentege tangani okonyorera ngerina ekero no ene kero muikarastera asasini niga nabo konyora sundo getekare ande muna sundo gete ochakire kokona na bamo mugaso meto kono kongoli botukoli andonsi asisiri buligo soaso mubiro wachakire kokona lakini mono naendo kurara kwabo ukole fast akole bwango yani nano emugaso ikombura yali gutukara nsiri kuruguru chakire kokona but yumanyete ayolense mo gutaka kumanya nabo konya n'umuntu ono ene kara gutara kinga kichinyinga tari konyara gupumwa na jimiro chyoka embeisane asinge njone bwato obstruction bono konya na atete ko yana jimiro no muntu egere mbehiri jigo che nyinga ke egere jigo isana asinge njo asinari guko obstructed tego ikasa ma so ama hao ngo demand yali mo oxygen kurusiko kwanyorana kinga kichinyinga guiko o supplement chimiro chiao no munuo asokoyana ngobono kurigirete umuntu akonyana no emugaso no bate tuchaka koyanira chimiro no muntu nabiko nyarikana asinge njo nende yo manyete muno bona respiratory conditions chigose disease chinyinge chigosea chisimbotom nabiko nyarikana umuntu oyo okoyanira umuntu nasinge njabwate sinuses gose excessive allergy lakini nenda biko nyarikana asinge njabwate muchando siri papenia nenda biko nyarikana ayanira umuntu lakini ndo manyete ndiro konyana ni chimiro chiao cha ticha nasinge njeri kuba kwanya gwachake koyanira umuntu lakini mona singi na bateina okogona ne simbotom na boko nyareka no gona singi njuwa telikuba lakini tubwati pase omuchando yo siri papeni bono ekeruwa to muchando siri papenia ayo monyene na biko nyareka na oigwe muna nimbwato obstruction gete ekobasa mahao na biko nyareka na chinga kicha osineka rugutara muna wane rugutara osina sali getiro okonyorana ogutwara tip plates yani uikuiko otara kegura tinina kwanza orangusembeo ikihero konyani yataka okoerera asingi njoko endere yakea asamao orangusembe wichuri stock na ndumanye ko endera okora kigutira ekimono ko enda sake kwara yana ko enda sake kwara yana numuntu yokotoko bwato muchando siri papeni asingi si obstruction na boko nyorana no ene kera gutara sa tambe because yoko nyorana chinga kinyinge igururu esikombri na pot saltness in bread yani oko yana kwae korogoke akimono ndiro muntu yoko nyora asingi njoki chen oko yana kwae embe ya ekobenke na boko nyango arare fati omoroso okuigwa butuka ine chise chinyinge na ndo muntu na bokonyora all of a sudden otwaririge tukurukana loss of energy yani oringe goseno kwana gosingo tararenge goseno endi yaraire na bakuna chinguru cha mwerere and after sometimes na ndo correct na ndo gain bona bokorus energy isiri umuntu uyu na bokonyora hagutwara dizziness yani njere nina siororia akonyorana abwate sioro especially ekero bwate central siripapenia yani nabate abina nafsi chao chigutuka chiatwaliro muchando omoto bwato muchando osiripapenia nabokonyona chinga kinyinge igururu is complain osiga complain ase mangana tokurukana palpitation yani enkoro yayo konyori kumwaka bwangu nibono ukwanyoriro okonyomonta enkoro yayo kora mwaka bwangu na mbesa iko lakini ndo kumurigirira njira koyana kwanyona okoyana kwa plate che rhythm njibwe kaini abokonyona akungusa sana na ende umuntu yekara bwato muchando osiripapenia abokonyora gutwarare frequent headache lakini umanyete uikatu ale frequent headache ose migraine umuturi ugwatirio karioka na ende kwa makonyora era associated na insomnia chitoro chiaye njibwa ati pattern na bakurara mugaso na bararare chize no 6 hours mugaso na ndiga gwika magora bana ndarare na na bira toke chiza chinde once na we na bira toke chitoro chia mubolire pi lakini wono okurara kwaye gokobokonge yes more sleep than you go awake igona otamwengeje most of the time abokonyana no nyuru mwanafunzi olingi kirasi mekara iru mwalimu karo ikobono omuchando osiri papenia ngo affect sana ensemo yokorara kwa the sleep pattern yawe go nabokonyoro kore tele condition tokorokana insomnia omuchando osiri papenia itoke nabono osino mwanafunzi oli nabana nabokonyoro kore tele depression because chinga kichinyinge goikabanya gugotura goikabanya gotebina gutuogerore gokororeki gobono igenteke ngo affect kere psychologically kwanya yakore tele omuchando o depression omuchando oyo siri papenia nabokonyoro okoreteire omuchando bwa muscles yawo gose indigestion asinge njo
enchona embeye nere go give energy gose oxygen toko yana nero primary energy yo mobero bono ekero konyorana rangs chao njuwa to mochando abo jiwa fegiti ensemo yao yo koyan the digestive tract ene nabo muntu ya agotwaro mochando ase enkoro yaye cardiovascular yaye especially nabo konyorana enkoro yaye enseme yemo nabo konyoya endrachiri asingi nju mochando osiri papenia omochando osiri papenia nabo gokoretero mochando blood pressure high blood pressure asingi nchona omochando oyo noro kogera enkoro yao yake mono ebimbe na ndake koletere omochando bwe pressure yao koenda iguru omochando oyo osiri papenia na beko gero tuarete muscle cramps asingi nchona sa muscles ndiro konyora chikiri chiaburwe na oxygen asingi nchona deficiency endeyonsi ya oxygen ya samao ni supply moino na bego chikotoka ya beire nke asenkoro yao yona asimoino moina sa manyinga akoire oxygen ya cells chumobero ose tissues chumobero na boko nyorana chiakeire igo omochando oyo osiri papenia na na beko nyarekana okoretero omochando wo mono imbalance igo na kokonyora kwatwero omochando osiri papenia asige kigetambe na boko nyona chinga kichinyinge igo bwate omono imbalance na kero bwate omono imbalance ebinto koreto gochimoino ne binge igo bono kokwatwero omochando osiri papenia abiko nyarekana noena magorao kogotara ko edori goikasigete kwanyona arosire abutukani yani mubiro mugumu butukaini kwa makora tinake kwara yana kwari yembe okurwase okore kurwase gutuka kwamanya kugendera ni sabari yao gusino ene kirukara kugamba kwanya omuntu andakora atinire nanko yanaji yobono asumo tubuno oyo chitipu pretia komeki chire chinyinge yani akora ngusa egechire chinyinga singi nchona embe onguikere yarabura stock yarake ase amaye Abia sana Robinson Musoft Ogawa there kuna sisi. Good morning, watching live from Nairobi. Bye Brian. Asante sana kwa mafunzo mazuri sana Matoire asemambe yabo Duncan ni soma yako bayachisa chiri Grace Mochemo na soma yako na endojena jio na jiji na soma nindojena eno kunyamba wa neno ali meyumoroberi anapongeza kipindi sana. Elizabeth Baswede there na onde meyumoroberi akimbia mona sama mafunzo mayakumbe okogona noburwaire na nyakumanya ndakini daktari ametueleza mbia mwana Elizabeth ase okumanya boyo daktari kirito kwa na bono burwaire bongo kora to jinsa jetu ya mnyokire omo chando yo ostribia apen ngobwe nole mondara Tanecious omo chando no aere omo chando siri papenia omo chando sinuses omo chando bwa maao gose bronchitis omo chando bwe endeyonsi respiratory ekrogo chagaria Tanecious na yabano mochando ni moni aiti gutwara waswas na ndi turgo chocho tena ni bwata siri papeni turgo chocho tena ya yabano njengo nande asingi ya sinuses ngongo na asingi yeli kuwa ine responsibility yo munyagitari o Tanecious kokopima amanye mochando bwata lakini aso bwenye bolina aito banyo to chandike kero bwata muroiro obwata siri papeni ne esimbotom ya yemo eri okogona ai morete Tanecious yegere mo elio egera bwene lakini nafuta na mupimire lakini naye onde bwezi uyu bwate umuchando utamanyiti no yokyo bwate ikero manyite michando ni mingi na Tanecious umo to waji machine checkera ugutumia technology checkera asibali wamanyite igoro ya insulation na ro gutumia na ere technology ya latest igona nduriko nyo kurusi manyinga so we use your body cells to determine ingyo muchando uraso mubero igona astayo to go fail no ene keringe to keri maili na boto bote bino manyite to bwati so what inefficiency gose deficiency ya vitamin A gose vitamin P gose vitamin K bona aiti konyo chandika nganga kingo chikokora na nda boko nyoru wate some trace elements chibolete muna bono manyete ndiro konyora asumo bero obwate amadini getaborete au chikogero muchando getocha bono umuchando yosipi igo konyora twa isoro biri ekarutu abotebiri na gento gete ngeboleta asumo bero notakire koli muna bono manyete gitugo chikokora singise chiko mnyoka sana abantu boro konyora bagutumia supplement sana lakini umuchando yomo okoba nolina mbamanyeti inki bago supplement because tarikero ke bale division was tarikero ke boleta asomo bere bono mposo endo cha kuora amwe supplement ya iron ekero bwate nabo iron ihona naki
njora aramanya kwanza ingikere deficiency ingikebolete aso mubiro ekere gochaka ko supplement wacha ko supplement bantu ba unanda te ko supplementary ya immunity te comment immunity yana but what if immunity is enough gujuru gochaka gutwara infection chindi jigocha gose umuchano reaction yo ya immunity aso mubiro irembe ko bwo borwe ekere go supplementary ayo ni nyinga aso mubiro gujuru gutwara manyingara amange gujuru gochaka ko react no ni lisangulia igona kiregento ngetakire in moderation gogo tumia in excess goikotware side effect na paka no ene kero supplemented ndagera na immunity ani immunity ya somobero ekabe nyinge goikotware side effect gogo tiga uchandika Tanecious tugire litorena ingie kubwa omiseti omente ingie kekere wiki ya somobero tokibweni ingie muchando kimburwere kibwikiro ukoria somobero toboiri ogo tokorwari na ende na ayo mobero mbiyore togotebi mobero mbiyore kera mashinte ukobekera borwire igekonyora uburwire buraso mobero Elizabeth bazuta ko bolina abana bakembaro konyora bakogona abaibori babaita moibera ko moita tuna tiga kogona konya ko mwaka ibo kata kire komenta go sa Tanecious umanye teka rukwa manyire na silipapenia na snoring osoko gona no burwire ekero ko ito mwana orwarete aikwa mo iboko ko no umanye tena yo takire ko aiwe iboke nikiagera na kyo ito murwire na era arwarete utakire ko moreta aiwe aiwirio lakini umanye te bintu bire condition ichiko gera umwana oba frustrated oba embarrassed yente getanga nekera kogona na aikwa manya ko moita usikwa masomera yento gyakabere nekero umwana go pedwet agwitira match boli andi kwa mako moita usikwa mako mo expose tia sabana bana no yabo koraiga it's not a condition you mwana go choose agwanja iko gento bwenda gukora kubwata umwana go sino kubwata umwana go pedwet emariyo ga inari Tanecious aidiko nyo cyandika gwito umwana tiko cyandika ko tebya abana bande mama sekerere ikiyagara ngo mu frustrated psychologically tigacha wiriyo yo then agaro mano sakara go pedwet obe kwa seribuzi riengo ngo konya kere go akaboririe mweterero ni utamaduni te ndobwate gento tokorokana beliefs na bo muntu akubwena ase belief na bo muntu akubwena asinge njaenda on a spiritual belief on as faith ya moira on a cultural belief na bo muntu akubwena asinge njacha Tanecious lakini bona asinge njo Tanecious ikubweni asinge merio yemete and we are under culture we katumanye binde byonse so ekero kubwena on a cultural belief ine cultural belief na lero maitu mtamadunde na bo muntu akubwena muna bono mete kero muntu akwatekera ni infection ekotoka imeyaya utwalire kebera that's a live node lakini wono out of the culture yes live node ne rekebera so na bumuntu akoendare tekeburu atebe na gekuni amaiga iga mtume sa maiga le na roro ogekuni gali sekebera because of the cultural belief na bumuntu akobwena lakini wono andike ne ubweni infection yiri imeyaya na boko bwena umuntu metera bagutware egetoti go segendo kiriye kuria sa maiso ga ekoma tena ni sese coordinate ndage wono koma ko ende kenyeke gendole tubusi obukima obekerega egero kore umuntu yabwena ndu metera bagokora bakobekera tuchiali muchano nori muno bono gusine chinsago okonyona n'umuntu abimbete chinsago kabisa koma tena bono gendo tenye chingo orutero matembe to you know that's a cultural belief ande ke bwate belief because belief na bego kubwena okonyona gwakore kwa wena etekeko tutu gukora nara korona Evanis Momanyi akobona mbol daktari ndiro kora ndiro kwenda gitari kwa likura mariogo ono kunya gorogo Jesse chemist lakini kwa mawiko kwa tebuna riogo ndiyo elirone linga olio tebina omuntu bwe chemist tebina ireli naboli bwe kaineliria asensema Tanecious mangana naro osaro ne riogo likwegundiri omanye tekero gocha Tanecious jiko mangana una hingo nyale kanara lakini njomo eteko tebana umunyagitari no umunyagitari were bando cia sakorete asare ekarago prescribe riogo na atwara reason yagero go prescribe so alternative is your choice lakini mone kero gocha Tanecious nduduru go prescribe rio ende chemist because igende tangani gutokura identify umuchando na royo na ende amariogo akobweni naya iko no enekere riogo ritayo gase Tanecious bonoiga is our responsibility kolireta iko gento ko no goteina eito jojo mambi osimambi ende onyori riogo riachire because all I need no murira nyorete riogo ritakire asomuchando because eri amariogo spinama ya lakini onywe riogo rigia asie burwiro bungao ine sumu kwa weka sumu so it's always poisonous usene abuse riogo ekero gutumi riogo rigia asirio burwiro bo yobona tigo rifa uchikuri riogo ikiana boko endo egu tati option ina tumie bono goikane kwaretere riogo bo ikuru asende na linko bashwa ni riogo nakwa ni rio muchando ritwanyora na ni likubwe ni muchando ri ubwate
Pesa daktari atokorera karuringana lya mweherio atiatokorera mwanjumure sari birutu byarire rojera tuwade jideka inye sinziza tuchabona mambya tuatikorere lakini amangana ya mweherio tokore daktari kaini umanyete ekarto gukora ngerina usiposiba ufa utachenga ukuta ikona kora nyore na umuchando chakire tugocho bweni gwali oro rwali Tanecious tuyubweni koromoke karogocha gocho bogoirie gosore unconscious aboko nyani garama ya chire igoro lakini ndo finally no joye na nyagitari yo no chaliri mapema no charita it's your choice lakini the fact lina oboruri bwasera so mobere kasi mabobweni go nakobweni go iriogo lya uri gotoka Tanecious na Tanecious eri nyagitari gotoka umuchibo songo nero yoga ya chire ngomase East Africa ekogopima otari gokobori na kiwete gobona asinjire nina bari bakobori nga ikite daktari naki ya igotagete konyora obo mangana yonsi ipyo otari kwaresa munyagitari otari kurwe leakage or suspicion ndio sitayo agotegwe kabuna inkiaro kirenda okebweni bweka igokoya nyora yonsi ipi ase Tanecious Herbal Center na Tanecious Herbal Center igotoka muchibo songo chisemo cha nyangongo na nyangongo gigotoka muno woike stage ime ngumbu yaye yani asenjere na main stage ya chipachi gotoka chiko na Nairobi chiko na Migori sirale wapi gokorukuru Kisumu gokorukuru Mapei gokorukuru Rongo Suneka Nyachenge gokorukuru Kirigori sirogoro kerukoroka njupa stage motambuke paramate generali goeta masosa ekogende sio kegetale yani ramwezi kaine stage ime igotira lyoko chigetale na boko enda wike nyangongo ndio ke primary school osukebosi yake na boko Tanecious Herbal Center limited parogoro nyangongo central SDA church lakini nabo gwakero munyagitari namba isi ngoro kabisa enoti isano ibere inye isano isato inye isano 07 48 45 45 45 na woja tunu munyagitari 07 26 92 45 45 yani suyo isa enoti isano ibere sana yamo kianda ibere inye isano gosina boso ase website yete mitandao gali ya Facebook Tanecious Herbal Center Limited website www.tanecioushherbal gotolikere email info@tanecioushherbal.co.ke aboko enda si Google Map ulike Tanecious Herbal Center Limited ayo sipi na bao koleta mpaka gali umuchio nyangogo chisembo cha busongo bia sana tokorabu aro Chris korjisa jaraganga onteina ka daktari maiga na happy moide ero de moide lakini utamadunde iba begete sabi odebere natanya komacha no ari miyumroberi amekusalimia sana mimi na wale kime yumroberi karotwarenge sense ya afya daktari oderna to gani bwaga che orwaki kora tubange ke bawo gerige siniki abachokire igotara sense me taras mo enda na kurwa duburere bwa okogona ya genda na bone ngoiwete bobe no tayu bobe kenda nga check up sense me yo ya hapo Tanecious Herbal Center kutoka resina manyanya ngoto tigangi keriabo sari biro biaire tumirana angia sumuruberi bwensakia akatwanga na Dorcas kimoto cha tumuruberi chu show tane teraba yaito kurwa sense me studio to akerembia mono kabe me yumuruberi ase emeruberi ende kubwatia ase imeyandi Steven Wansumu butama ko tene gente kene kiane gente yansu yansu ki kutoka imeyandi Steven Wansumu usi na botamberiane Brighton Makoli